Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal horo Jorul Basai amchai bolongo naitugwi mankha kaisa packet bisingo 13 kg siddi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Srinagar thanani police. Mung Kishore Debbarma. Paithago koktisalo Kishore Debbarmano dorbar nogo tisakha Srinagar thanani police. Darok, darok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, chasal horo Srinagar thanao kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chetugwi naitugmani yagulo kaisa packet bisingo manjakha 13 kg siddi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Srinagar thanani police, mung Kishore Debbarma. Aswkle naitugmungo manjakha SDPO Shankar Chandra Das tei Srinagar OC Inspector Dilip Debbarmano khobwi tei kubun police bahini rok. খবর আয় আছে কিছুক্ষণ আগে। খবর আসার পরে একটা খবর আইছে যে একজন ছেলে কিশোর দেববর্মা নামে একটা ছেলে জারুরবাসা থেকে আনন্দনগরের দিকে মাথা এবং কান্ধে করে এক বস্তা, সাদা বস্তা শুকনো গাঁজা নিয়ে আইতেছে জঙ্গল পথে। আমার কাছে খবর পাওয়ার পরে আমরা জঙ্গলের মধ্যে অ্যাম্বুশ পাতি, অ্যাম্বুশে বসি এবং আসার পরে একটা ছেলে কান্ধে করে একটা বস্তা নিয়ে আসতেছে, ওনাকে আটক করলাম। আটক করার পরে বস্তার মধ্যে দেখি, তল্লাশি করে দেখি যে এটার মধ্যে, বস্তার মধ্যে শুকনো গাঁজা আছে। আনুমানিক কত টাকার হবে? কত? এখন আমরা মাপার মেশিন টেশিন জোগাড় করে মেপে দেখছি, কেজির মতো শুকনো গাঁজা পাইছে একটা সাদা বস্তার মধ্যে। Total plastic packet আছে এখানে মধ্যে আটটা প্যাকেট। প্রায় সর্বমোট বাজার মূল্য হতে পারে, না, এই কিশোর দেববর্মা নামক ছেলেকে আমরা আটক করেছি, করতে পেরেছি। Paithago koktisalo Kishore Debbarmano dorbar nogo tisakha Srinagar thanani police. Phainai salobo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.